родиле вашите сини. Ти пас дети на природа, ти пас повечето е кај модел ке стане. Значи тоа е едно објаснување според науката, но нешто што е интересно имаме и легенда. Kjo është tipa shkencë, të më thonë se ka shekuar ka kreatë shkencë, kurse përveç kësaj jemi edhe një shkencë, la e tregon rastin Значи во село Шупица живеел познат мајстор, градител на куќи. Kad sad kad je tu mještar, kad da puštati, kad je tu mještar. Но тој не само што бил добар градител, туку бил и добар лажник. Сакал две девојки. A edhe pse ka qenë shumë mjeshtër i mirë, ka qenë edhe shumë pjesëtar i mirë, i ka dashur dy vajza. Едната била, значи, селото се состои од две мали, горно мало и долно мало. Fshati përbohet prej dy mahallave, prej malla e lartë dhe e poshtë. Едната девојка, двете се викале Стојанки, од долно мало била многу убава, значи не била убава, но била многу богата. Te dyja e kam pas zemrin Stojanka, mirë njëna ka jetu në mahallën e poshtë. Jo shumë e bukur, po ka qenë shumë e pasur. А додека другата од горно мало била сиромашна, но била многу убава. Kurse tjetër që ka jetu në mahallën e lartë, ka qenë të pasur, po ka qenë shumë e bukur. Тој ги изложал дека двете ќе ги земе. Ai ka mashtruar se do t'i marrë të dyja. Но решил да се ожени со девојката од